Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus ne, tam sim no ces peb tab tom hnav khaub ncaws yuav mus ua thaij movie lawm no na. Khaub ncaws ces pawg lug no xwb, khaub ncaws dab tsi muaj txhij muaj txhua na. Cov nam ej ces tab tom thav qhob piab. Ib tag kis sawv ntxov tsees ces maj nrawm nroos los khaws nkaus iav thiab qhob piab coj los pleev tsuag tsuag lub plhu kom zoo nkauj. Yuav mus thaij movie na. Nyob zoo os. Koj hais ob peb lo lus no kom lawv, thaum twg koj nyob saum YouTube no ces lawv pom lawv paub tias neeg tsheej haj tshwj xeeb koj haj tias hais peb lo lus no thiab lawv muaj siab hais xauj no. Lawv tias koj mas zoo nkauj tsis swb cov ntxhais yuav qaub hlo li os. Cov người Thái ne. Ntsej muag koj xauj mas nws zoo nkaus li na. Cov người Thái mas xinh kawg kiag li. Người Thái puas yog koj xauj koj puas zoo li thiab? Koj yuav tsum nug koj txhob paub los twg. Mus ua si os, pais ib. Pais ib no tsis tias pais ib no. Pais ib no puas yog? Pais ib laij laij no hais cas? Pais ib laij laij no hais cas? Pais ib laij laij. Mus ua si ntau ntau. Yog ntawd xwb yog. Koj nug dab tsi ntxiv os leej? Nug dab tsi ntxiv mos? Nej hluas nraug ib xwb no mog. Lawv ntsib li no xwb na. Kuv hnub no ces tshav ntuj nrig, lub hnub tawm plaws ces me kab me noog quaj zom zaws ho me liab cuam quaj ntsuag qees los kwj ha tuaj xwb ces kho siab dhau lawm. Ces yeej noj tsis qab pw tsis tsaug kiag li ces tam sim no ces yog ntsib nej li no xwb na. Nej xauj tus nam ej no na, tab tom thaiv khaub ncaws, hle nws kiag lub tsho no, nws hnav kiag khaub ncaws yuav mus thaij movie thiab na.